of the pilots flying this amazing machine. ओवरकटे हुए सभी दिशाओं में मुड़कर हमला करने में सक्षम। क्या आपके हृदय से ध्वनियों की आवाज Known as the Hawai this maneuver involves the use of all possible lifts available for the pilot to make sure that the nose of the helicopter remains pointing to one point in the center and the helicopter rotating about the center. What a sight it is to see such highly skilled tasks being done with such ease. क्षमताओं से आपको परिचित करा रहा है। अरे परसों वाला देखा जाए। ये फाइटर प्लेन है, 2 3 है।